Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semua, ketemu lagi bersama aku di Kina Channel. Lidah buaya adalah spesies tumbuhan dengan daun berdaging tebal, berasal dari Jazirah Arab, dan tanaman lainnya telah menyebar ke kawasan beriklim tropis, semi-tropis, dan kering di berbagai belahan dunia. Tanaman lidah buaya banyak dibudidayakan untuk pertanian, pengobatan, dan tanaman hias, dan dapat juga ditanam di dalam pot. Sebelum melanjutkan videonya, silakan subscribe dulu untuk mendukung channel ini supaya lebih berkembang, sehingga bisa memberikan informasi-informasi menarik buat kalian. Dan jangan lupa bunyikan tombol loncengnya ya, agar kalian tak ketinggalan video-video yang selanjutnya. Bagi yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih. Semoga kalian sehat selalu serta dilimpahkan banyak rezekinya. Amin. Lidah buaya banyak ditemukan dalam produk seperti minuman, kosmetika, atau obat luar untuk luka bakar. Lidah buaya tumbuh tanpa batang atau berbatang pendek, dengan tinggi hingga 10-100 cm, dan dapat berkembang biak dengan tunas. Daunnya berdaging tebal, berwarna hijau atau hijau keabuan, dan sebagian memiliki bintik putih pada permukaan batangnya. Pinggir daunnya berbentuk seperti gergaji dengan gerigi putih kecil. Bunga-bunganya tumbuh pada musim panas di sebuah tangkai setinggi hingga 90 cm. Lidah buaya mengandung antioksidan, kalsium, natrium, magnesium, glukosa, folat, vitamin A, vitamin B, vitamin C, dan vitamin E. Di dalam lidah buaya juga mengandung asam amino esensial. Dengan banyaknya kandungan nutrisi yang dimilikinya, inilah yang membuat lidah buaya menjadi tanaman herbal yang baik untuk tubuh. Kali ini saya akan membahas manfaat lidah buaya untuk menyembuhkan batuk. Batuk kering bisa menimbulkan rasa tidak nyaman bagi penderitanya. Batuk tidak berdahak ini sangat mengganggu, terutama di malam hari ketika tubuh membutuhkan istirahat. Untuk menyembuhkan batuk, Anda bisa memetik satu tangkai lidah buaya dan mengambil bagian dalam atau dagingnya. Kemudian dipotong berbentuk dadu dan dibersihkan. Lalu potongan tadi dicampur dengan sirup. Untuk penggunaannya bisa diminum 2 kali sehari, pagi dan sore. Tiap kali minum cukup 1 sendok makan, dan diulang selama 7 hari ya. Dengan rutin mengonsumsinya, batuk yang Anda alami akan bisa sembuh. Cukup sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.